Vareshiwui kumhei ngachai hili Christmas hi haklāk eina zanga. Ishi Tangkhulwui khangachāliya Christmas hi haklāk eina mayona. Ithum katonga Bangalore li pamdala Christmas thāda shim ungdala. Kha kachangkhatpava Christmas liya Easter hina hakmei jina. Ishi Vareshiwui kumhei ngachai hili. Boney M da laa kasā group akha leisāda ithum nganuilakha, arui nathum kaikha matheilapai, kaikha theira. Chieina ashina laa kasā chili hithāda laa kasā da leida. Men will live forevermore because of Christmas Day. Iwui laa chi athumwui pa mathāmei chang, ina kasā chang. Mikumo hi katang mavaila ringra, khiwui vang da, Christmas wui vang da athumna laa sāi. Boney M hiya laa kasā group na da, theologian maningla, Bible katam maningla. Chieina athumna kathei chi kateokha nguisālala ithumna pheomipai. Athumna kahāngpava Jishu Khrista hi rāpharā chieina ithum katang makhavai mirin samphang kajina. Kha ithumwui Bible eina yangakha chi maningmana. Jishu Khrista rākapharā chiwui vang maningmana, kha Jishu Khrista ringkhalui chiwui vang, aja hiwui vang ithum katang makhavai mirin hi samphang kajina. Jishu Khristawui mirinli thuklāk eina kapihaida khalei hi Paulna. Paulna kapikahai chithi hi ithumwui kathara tuingashitli thakmeithuida kakapili zanga. Ana kakapili, Paulwui kakapili, chithi chili Jishu Khrista pharākahaiwui khararchan mazanglākmana. Kha Jishu Khrista ringkhalui kahaiwui khararchanna kachungkha zangda lei. Pao khamathā mati, Matthew, Mark, Luke, John. Matthew eina Luke mangna Jishu Khrista kapharāwui khararchan kapimi. Mark eina Luke li Jishu Khristawui kapharāwui khararchan chi mazangmana. Mark hi Vareshiwui lairik kakapi ngachailiya khareli zanga da hānga. Kha khareli kazangpa lairik chili kasāda Jishuwui kapharāwui khala mazangthu, khararchan mazangthu. Chieina ithumwui shitkasang hiya Christmas maleilala pharā maleimana. Kha Easter maleiakha ithumwui shitkasang hi aremma ngasākahaina. Chieina Paulna hāngdala, Jishu Khrista hi kathi eina mathuiakha ithumwui shitkasang hi aremmana kajina. Paulna Jishu Khrista hi mapharāakha ithumwui shitkasang hi aremmana da mahāngmana. Kha Jishu Khristana kathi eina maringsāakha ithumwui shitkasang hi aremmana da hānga. Bible kathembingna hāngda Jishu Khrista kapharāwui khararchan hi Bible eina khuishok haisālala, ithumwui shitkasangli sākazum maleimara da hānga. Kha ringkhaluiwui khararchan hi khuishok haiakha, ithumwui shitkasang hi shimānkahaina da hānga. Vareshi rin hiya Jishu Khristana ringkhalui atungli khaleina. Ringkhalui chi khuishok haiakha, ithumwui shitkasang mirin hi shimānkahaina. Jishu Khristawui kapharā khararchan mang sangakha, ithum hi dharma khangatei thākahaina. Or maningakha mi khamathā okathuili rāpharālaga khamathā ot sālaga thikahai kathāna. Buddhism kasā ngasaipa ithum hi chang, Jishu Khrista pharālaga maringluimana jiakha. Kajipava Buddhawui khararchan eina Jishu Khristawui khararchan hila kateoteonao ngaraichān hai kade. Buddha hila ava hi avāli mangasola pharāda. Virgin birth. Jishu Khristala agahārli mangasola pharādala. Kha aniwui khangateipava Jishu Khristava thihailaga ringluiya. Buddhava thihailaga mahanlungluimana. Jishu Khrista hi maringluisi jiakha Buddha kasāla yang. Aja Buddhana phāshok kahai dharma hi leidalei. Aja rāshungda. Jishu Khrista maringluisi chithāda onhaipai. Kha ithumwui khangateipava Jishu Khristana kharing chieina matei china. Egyptwui Varivara akhala Jishu Khrista tākhamei eina leidalei, ina aming chi malaikahaina arui hi. Ala ava eina avā mangasola ala chithāda rāpharā china. Kala ala thiya. Kala khararchan hi ringlui kaji khararchan zangdalei. Kha ava history wui mi maningmana. Chānjamwui mina. Yang ava ayiwui khararchan kasā thāda yang, chiwui mina, history mi maningmana. Jishu Khristava history Thotrinchanli rākashoka mina. Jishu Khrista hi thāda rālaga, kaphā sālaga, thihaira jihaiakha, a thāda mi kachungkha leilaga va. Chānsam thāda nathumna yangngailāk kahai cinema Gladiator chili nathum lei. Gladiator hi Rome atamli kapinga raimibing hi arena li ngamulaga sāthat ngaroklaga leikasā sākhanganao china. Gladiator khangareo hi khipāna khamkhala? Vareshimi akha Telemachus kaho mi akhana khamkahaina. A hi ning mazinglāk kahai mina. Ana Rome li vālaga hithāda sāda khalei chi vākhamei chi. Khararchan hi kachungkha lei, kaikhana hāngakha gladiator khani ngamuda khalei atam tharan chili a ngachaili zanglaga ana Jishu Khristawui mingli ina kahāngna hithāhaolu, hithāda masālu da hāng. Aniwui ngachaili zang chieina ali khai eina rungthādahaowa da khararchan akha lei. Khararchan akha arena chili vālaga ana hithāda masālu, Jishu Khrista ming eina hithāda masālu hāng chieina ali ngalung eina tamthādahaowa kaji khararchan thāda leida lei. Telemachus awui mirin khamathā kachikat chieina gladiator wui rai khangaran kasā hi thāhaowa, maleiluimana. Jishu Khristava chi mathāmana, awui okathuili rālaga khamathā ringlaga zatthuikahai maningmana, kha khamathāla ringlaga kharing thihailaga ringlui kajina. John wui khararchan athang pākahai chi, athishurda Sunday thang chi Mary chi chikhur chili vāi chi. Vā chieina chikhurwui ngalungsham chi khalangshok kahai chi a thei. Chithāhaokida shimli hanunglaga Peter eina Jishuna leikashi sākhangathapa chili unghānga. Anina yongrai. Kala leikashiya sākhangathapa china hamzanglaga yangi ji. Kajipava chi atamli chikhur hi ngalungkhurli kasāna, alungliya kateokha hakda sāya, kha ngalungkhurwui asham chi thāda feet 3 shukha thāda kashona. Chieina mi kachuibingna thāda hamzanglaga khayangna. Chieina Peternala yangzanglaga alungli kazangna. Chi atamliya mi hi thihaiakha, hailaga, naoda theng sāhailaga, arukui mang khuilaga, arukui chi ngateida chuiphung kahaina chang. Matailāk eina Konyak naobing chang. Thihaiakha, machifumana. Thihaiakha, phakli romhailaga, mei atungli, ithumwui chakshang mei atung chili makao china thikahai chi. Angun chi, ya? Ithumna sā khamakao thāda, makao china. Chieina asā makaohaira, chieina ramwui ayar chili khuishoklaga, thāda kaikhana herkha herhao, maningakha kaikhana chikhur kaikhali thāda sanghaina. Jishuwui atamlila, aphasā hi thikahai atam tharan chi ngalungkhurli sanglaga, makaohaira. Awui asā chi naoda chuthaira, chieina arukui chi kazipkhuilaga chikhurli kasangna. Chieina Jishulila chikathā chikhur akhali sanghai kasāna. Joseph of Arimathea wui chikhur vailaga sanghai kasāna. Chieina Peter eina sākhangathapa chi yanglaga makhalei thei, awui ali romhaida leida khalei, romhai kasā, angunli romhai kasā khamanak chi tiplaga kahai chi theilaga aniya hanunghaowa. Kha Maryya chili pama. Chieina Maryna naoda yangzanglui atam tharan chili kazingrao khani theiya. Kala chiwui thili Jishu Khristali theiya. Kha ana Jishu Khristali na kaji rida matheimana. Kha Jishu Khristana awui aming singlaga ali kaho atam tharan chili a thei. Jishu Khristana ali Mariam da hoi. Aram tuina ko, chang, ithumwui Tangkhulwui tuili, English tuili Mary da kaho hi translation na. Kha Jishu Khristawui ramwui tuili ali Mariam da kahona. Mariam da ho chieina ana ngareiunglaga, hiya yāmguiwui khamayon mipaida da Jishu Khrista Maryna, Mariamna phaningsai. Kha ana Mariam da kaho chi awui aming hānghaoda Mariamna Jishuna kaji theihaowa. Ana ngavam chieina Jishu Khristana ili mangavamlu, ili kachangkhat translation mawui, ili mangavamshonlu kajina, ili mangavamlu kaji maningmana, ili masinglu kaji maningmana, kha ili masingpamshonlu kajina. Chieina kaikhana khiwui vang eina Jishuna ili masinglu kajikhala da kaikhana ngahānda lei, ishiwui WhatsApp lila akhala thāda ngahānda lei, ya. Jishu kathiwui eina ringshok atam tharan chili khi sāri sākhala dala hānda lei, kajiva awui ali kharoma sāri chi tiplaga haisai jangmo. Chieina khi sāri kasākhala da hānda lei. Khiwui vang eina Jishuna ili masinglu kaji khala kaji hi, hilāk kaji ithum matheirarthura. Kha kaikhana kahāngpava, awui phasāli khamā leihaomo, ali shaohao, ali yopin eina runghao, kazei eina tohao kida awui phasāli khamā kachungkha lei chili, Mary china vāngvam chieina ali ngashei chieina mangavamlu, masinglu da kahāngna ji. Kha thāda hi, iwui theikhuili mathālāk kahai maningmana, kajiva ringluikahai Jishu Khristawui asā chi, kharewui asā chi maninglui jida. Kathi, kakai, kachot makatheiluiya asāna da. Ya? Chieina hikathā hi Bible kathem kahaina explanation mi kha thālala i chipa chi chaka masitsangnamanei. Kaikhana hāngkha, Jishu Khrista ringshok atam tharan chili awui sāri katonga hi chikhur lungli hailaga shokhaoda, a hi khamsā eina kashokna. Chieina Maryna ali vākhangvam atam tharan chili mungtānathu kida, i khamsā leida leilaga nana kathāda ngavamkhala, mangavamlu da kahāngna, da hāngda lei yang. Kha chila iwui theikhuili mungtānamanei. Mashoila Jishu Khrista sāri kathar sangda ringkāda leira. A hi khamsā eina ringa jiakha mashoila Bible li zanglākda leira. Kha ali katheibingnala ali khamsā eina theihao kida mashoila ithum theilākda leira. Sāri sanglākda leira kaji hi iwui shitkasangna. Jishu Khristana ali ili mangavamlu. Kha unglaga i ringhaira kaji pao hi iwui sākhangatha ngasotnaobing unghānglu da hāng. Jishu Khrista ringhaira kajiwui pao hi rimeithuida okathuili vāmilu kaji hi shanaoli khamina. Jishu Khrista pharāhaira kaji hi kazingraona pao hi rāmi. Jishu Khrista ringluihaira kaji hi mikumoli mingasaka. Mikumo ngachailila mayarnaoli maningla shanao Maryli rāmingasaka. Ringluikahai kaji hi ithumna katheili yāmguili rāringlui jida Jishu Khrista kharing hi. Munlāk eina pākha. Chiwui vang eina Maryna Jishu Khrista hi yāmgui khayangpāna da phaningjila. Ana Jishu Khristali yangung chieina yāmgui khayangpāna da phaningjina Mary hi kachangkhatli. Laga ringluida khalei hi yāmguili shokda khaleina yang. Nathum maphaningrangda lei, Bible hi haokaphok, Genesis hi kali haophokta, yāmguili haophokta. Ha? Adam and Eve wui khararchan hi yāmguili haophokta la. Kala nathumna Bible pāpālaga Revelation eina tangda vāsākha, Revelation wui khanaowa akhum 22 hi kali kupsangda, chila yāmguili kupsangda. Yāmgui khamathā chili ithum thangkha tongkha karda hāngda leida. Bible wui haokaphok chili yāmgui eina haophok. Akatangpa chila yāmguila akatang. Marakpa chili Jishu Khrista ringshok chila yāmguili ringshokna. Kharewui yāmguipa chiya Adam eina Eve na morei sāhaokida, ngakaishihaokida, kahāng manganāthukida shimānkahai. Kha Varivarana yāmgui shimānkahai chi mikumoli milākra da Jishu Khristana rālaga shimānkahai yāmgui chi ithumli milui jina. Yang Jishu Khristana rālaga tekkahai chi ngasun ngasaka. Kala shimānkahai chi samphang ngasaka. Khangui chi mashung ngasaka. Yāmgui kakhanepa chi Jishu Khristana rālaga shimānkahai yāmgui chi ana samphang khangasakna. Awui kathi eina ringkhalui chi eina okathui hi tharluida semluikahaina. Kala Jishu Khristana chithang tharla semkahai hi ithum khanaowa zimiksho chili vāzangluiki kajina. Khare yāmgui chili Adam eina Eve na kahāng manganāthukida maishilāk eina kashamshok hao. Kakhane yāmgui Jishu Khristana kharā kasem yāmgui, ringlaga kasemkhui yāmgui hili Mary pali kashamshok maningpala, maningla, kha maikalāk eina ali pao khamathā hi vāhānglu da ali yāmgui chi eina chihoshoka. Yāmgui hi rāsemluikahaina. Tangkhamang china mayuithuira kha kahor china yuihaira kajina. Mary hi chikhurli kharā atam tharan chili tangkhamang atamli rāda. Tangkhamang china mayuithuira, khara kha kahor china yuihaira. Varivarāwui wungram kharā hi Jishu Khrista ring chieina rākahaina. Jishu Khrista khangachā ithumwui cinema novel kasā pākha hero heroine chi thihaiakha khararchan chi kuphaodala. Kha Jishu Khristawui kathi china khararchan chi kakup maningla khararchan china haophok chila chipa china. Awui ringkhalui china awui khararchan chi ngateilāk eina haophokluiya. Ithum Jishu Khristali shitsangda khaleibing hi awui yāmguili ithum zangda khaleina. Yāmgui kathar semmikahai, kala mashimānlui kaji yāmgui chili ithum chili zangda khaleina. Kha hili pamda khalei yāmgui ithum hi ringphāshonra, mathānshonra kaji maningmana. Kha yāmgui hili khalei hu, ithumli thikashapa poison chi khuishokmihaira kajina. Chieina yāmgui hili pamda leida leiakhava, ithum kakhanangla leipapamra, kakazāla leipamra, kachotla leipapamra, kha hibing hina ithumli mayuiluimara kajina. Moreina ithumli rāmakei sālala, moreiwui hu china ithumli mathingasakluimara kajina Jishu Khristana ithumli yāmgui kathar khuirāmikahai. Shapshiwui phaolāk kahai preacher akha John Claypool da lei. Naongalāva akhamang a hi. Naongalāva akhamang chi kulashilāk eina cancer rākazāda thikahaina. Atam chitharan chili, cancer kazā atam tharan chili, ali mi akhana, mashitkasang mi akha, ngasotnao akhana rālaga ali ngahāna ji. Na pastor akha sāda, Vareshi kathāna akha sāda, Varivarā leilāka kaji na shitsangla? Nava shitsangda Varivarāli ot sāngathāda lei. Kha na naongalāva arui hi pet li pilaga thi kaji haira, cancer kazāda. Varivarā leilāka kaji na shitsangla? Da. Chieina John Claypool na hānga. Leilāka kaji thei. I awui azak matheisālapai, kha arui hi inaongalāvawui kathi kachot apam hi, atam hitharan hili, Varivarāwui pangshapna ili khangkāmida leiya kaji i theilāka da hāng. Anaongalāva chi thihaowa. Kha thālala John Claypool wui shitkasang chi mashimānmana. Ithum katonga Varivarāna Jishu Khristana ringkhalui chieina khuirāmikahai yāmgui chi, chili leida khalei ithumbing hi. Hili leihaokida ithum ringphāshonra kaji maningmana. Kha moreiwui hu pangshap china ithumli mayuithura kajina. Leimamangli ithumwui mirinli khuirākhami yāmgui maningmana. Khare yāmgui chi kahāng manganā chieina shimānhaowa. Kakhane kala khanaowa yāmgui hiya zangda khalei hi ithumbing hi kahāng nganāphalungra. Jishu Khristawui azingli leilaga leihaiakha yāmgui hi mashimānluimara. Yāmgui hiya mashimānluimara. Revelation 22 chili mathālāk eina zangngaida lei. Shitkasangbing chili thangkha vāngarumra. Yāmgui hili zangngaida khalei, hohaida khalei ithum hi, hiwui eina matāthui jiakha, Varivarāwui kahāng nganālaga okathui hi darkar kasāna. Varivarāwui kahāng khanganā jiakha, ithumwui khamor eina shokda khalei tui hi, khamathā tui, semkakā tui. Ithum pāng eina sāda khalei ot hi semkakā otsak. Ithum phaikar karzatda khalei chi, khamathā khamashung khangarong phaikar karzatda khalei chili vākha, yāmgui chili pamkhui china. Varivarā Jishu Khristana ringluilaga khuirāmikahai yāmgui hili mathāmeida maleimana. Yāmgui hili phorda khalei chingna rahābing hi ithumwui atamwui tui eina hāngjiakha organic sera. Ma-organic maningmana. Hi shailala na iwui phasāli sākaji, sāzu kaji maleimana. Hili shokda khalei awon hi nganamphāmeithui, machula shokmeithui. Hili ithum pamsa jiakha, Varivarāwui kahāng nganālaga awui yāmguili pamkhui china. Kahāng nganāsa. Arui kahāng nganālaga hili pamhaiakha Adam and Eve thāda ithumli makashamshokmara. Kha leiyari eina Jishu Khristali ngasolaga khanaowa yāmgui chili vāzanglaga ithum ringrumra. Ringluikahai ngathor hili rākahai nathum saikorali Varivarāwui sokhami tāshungmiranu. Kala nathum hi Varivarāwui yāmguili zangda lei kaji nathum theida mathānranu. Kala yāmgui hi eina mayamlākranu. Yāmgui chili kazingraobingna Shanaobing chili Lukwui khararchanda shanaobingla hānga. Khisāda kharinga mi chipa chili kathi apamli phākhala da hānga. Kharinga chi kathi apamli ithum maphāsa. Ithumna Bangalore kasāli pamlakha, ithumwui khamang kashak chi mamashungakha, kharinga chi kathi apamli phāda khaleina. Bangalore li pamlaga lairik tamlaga, college makāla, school makāla, khangatei apamli zatda leiakha, kharinga chi kathi apamli phāda khaleina. Nana ot kasā apam chili nana mamashunglaga sāda leiakha, nawui kaphaningli i tolop zāda, paisāla samphangda ringda leida ringsālapai. Kha kharinga chi kathi apamli phāda khaleina. Kharinga apam chili ithum pamsa. Kharinga apam chi Jishu Khrista lei. Awui yāmgui chili ithum pamlaga mayāmkhavai sāsa. Varivarawui kharinga sokhami nathumwui tungli tāmishonranu. Amen.